Hello. Nok me ngohnangpu. Ütinok ma, wotshang toya 13 ne nyei ngohnangpu. Ngai nyih no. Wün kepei, wün kepei. Nang mi ngao jaiya. Tening-a Konyak kahtok üken phi me jaoshipu election yahlak jingne ngaokhüm lingnangpu. Menyih mei mei-o yopnok me clean election jang hüke ngao jaike. Nanga yopnok to yepe hümpu jingne mi taishang ngao yejainang pei. Ei, shekonalan-a tamop kei. Clean election-a wangjai yahempu te. Tening-o ngaokhüm lili ne lingpu ja. Konyak kahtok me, üne Naga kahtok me. Tinok shaha yahpu te, clean election she nyaklak üji ja. Nang hüke ta ngao. Ükhong ja phang me ngohyange, ükhong ngaokeng phang me yekempa hangne. Teningpa-a, tinok noksa-o, teman noksa-o, mi ngaokhüm phang me kemlak jingne ngang ha. Ochai. Sa pai boi. Numan nyikpu jingne pai boi. Ngao jingohpu hüya. Numan noksa vote jingne hatüo ngin hajanga phalak jingne nyikpoi. Üne proxy jinga phei me lai ha yo. Ai, ai, ai. Leitüoh, temnyi yupi pa hangki pei. Election i sha te ngoipu ki ngenangki. Tenyih ünyih election hipak ne mengtüoh jingne jai ja shita noi pewünpu yang. The person you are calling is currently busy. Please call again later. Are. Hatüo MLA pa hangke pei no. Nok te pei kema hao ne ye-ok. Phone meng kema yeton. Hatüowa election phei me hangke pei no. Onyu kei, Konyak kahtalan-a NBCC hei Konyak pangjimlan-e lingpu clean election ngaokhüm manya ok. MLA ne kahta ümei mali ngai ok. Election pei kema-a, chingshao panshao lili me chingmei yenang. Yupi noksa hei, jeheinaopa me mop ngai. Üne ja hei japa me chingmei yenang. Yoi vote-a ngin te yao. Üne development lili yenang. O, Konyak kahtok-a, hüke ngohpu jingne shaoyi te yetai okpu yangnang. O Kahwang, Konyak kahtalan teman mongjang juteih, jelei tamlak jingne nang shüpshe-e.